Nggih. Nang tegarang keneh-kenehang malu. Yén ulian rahayu gelah rasa tan sida kaisinan, né kéngkén patut sanang margiang gelah. Utamané gelah pang sida jangkep makurenan kalawan luh. Oh, matur jebos. Malih pisan titiang matur, siosan Cokor Déwa ngrereh rabi, sampunang ngarsangin titiang. Kéngkén? Siosan ngalih rabi? Inggih. Bin cepok gelah ngidih kelo rana, nyak apa sing? Hah? Apa titiang ten ngiring? Sampun napi sing nyak. Cokor Déwa niki? Jengah Ratu Jonggrang Besi yan tan sida jangkep makurenan kalawan luh. Eh, sampun napi niki? Sampun napi? Sampun napi? Ikoné Praratu uli Jonggrang Wesi, Pak. Uli Jonggrang Wesi. Oh, iluh nangé paksa napa? Mula duasan adi lekad jelék. Ka peken luas di pelekan ada mleganang. Jumah jang barangé mulih alih. Kala yén saja cara laut luwih, né mula Praratu Jonggrang Wesi. Bapa nawang, Pak. Nak mula kasub. Duganané mida ngelah sesenengan kala mara ida gén seneng raga. Nak istri sing demen. Maséwa mara kalah suba marabian nak istri. Suamin naké rakan, naké gebug sédang ida. Kéto. Oh, kayuné sing disuba balu ker bakat tampadang. Duning satya nak istri kén rabi nuek raga masatya. Séda sareng rakan ida. Sareng ida. Awanan kayang jani kéné sing kagugu ngalih kurenan. Yén kéto uling pidan mula jelék. Mula yén duasa lekad bikas mula jelék, kayang mati nu aba jelék ya. Eh, Pa. Nang adéng-adéng malu bapa ngraos. Makejang suba sida ban bapa nyarca buat kajelékan gelah. Nénten. Uling malu kayang jani. Nénten titiang kemaon uning jagaté sampun uning ring pamargan Cokor I Déwa pikayuné kaon. Nah, mumpung lantas gelah kabaos jelék, pang mabukti kajelékan gelah. Pinaka unteng kayun gelah mula lakar katemu tekéning bapa. Pakayun Cokor I Déwa sapunapi? Unduké né nyuakang pianak bapané Luh Ratna. Wala ked di arep pondok bapané né, pianak bapané nyara unduk saka margin gelah. Ping telu, ping pat lemasin gelah Luh Ratna sing nyak, awinang mawetu marikosa lantas kayun gelah. Sampun polih mawali-wali ngreremih pianak titiang ipun nénten ngiring. Bener. Pikayun Cokor I Déwa titiang nanang né sampun rauh mangkin sapunapi. Nah, né jani mumpung bapa jangkep kalawan pianak bapané, besikang papineh bapané. Ulih kéngkén ban bapa, pang sida ngaturang Luh Ratna mangdané pang nyak makurenan kalawan gelah. Mangda titiang netekang manah pianak. Mangda ipun ngiring pakayun Cokor I Déwa. Ledangang Ratu Déwagung inggih. Titiang sampun tua. Kamanah antuk titiang manah pianak titiang. Duaning ipun sampun reremih Cokor Déwa nénten demen. Yadin titiang mapajar akéh, taler ipun nénten pacang ngiring, cutet ledangang, titiang nénten ngaturang. Kéngkén, Pa? Idih pianak bapané bapa sing ngaturang. Yén kéné patuh itungan bapa kalawan pianak bapa. Suksma titiang ring wecanan Cokor I Déwa. Pinaka cihna nénten pocol titiang meting-meting ipun saking kantun kadut ring méménipuné. Kantos lekad bajang kadi mangkin antuk titiang ngubuhin. Sami pitutur titiang tuutang ipun, punika awanan manut wecanan Cokor Déwa. Pateh manah i pianak ring manah nanangné. Yén kadi Cokor Déwa, yén wénten panak alpaka tempal ring rerama niki né becik ya. Nah, yén cara bapané kabaos melah, Kéwala jengah, Ratu Jangrang Wesi. Inggih. Yan tan sida jangkep. Duaning sami sios becik Cokor Déwa ring becik titiang. Kénkén penatin bapané. Antosang. Dadi. Mé, tulungin tiang, Mé. Luh, kénkén bapa, Luh. Dadi matakon tiang. Anaké. Pianaké kénkén, Beli. Pianak tiang kénkén. Gandana kén Ida anaké lingsir uli Jangrang Wesi. Depin bapa jumah tiang. Pang da adi énggalan sengkala. Marasa nyén undang ngaturin Ida Dané krama banjar. Tundén nongosin bapa jumah. Yén suba pailah bapa patut mati, nak sing buungan kal mati. Aduh, Bapa Rosi. Tantang sakit. Walaupun tepukin tiang. Bin sing ingetang. Kénkén bisa mani anaké lingsir ditu di Ratna Dwipa. Yén dadi té pangidih tiang, Beli. Angsang, Beli. Diapin beli ngalin maluan. Nu ada mémé néné patut nyidang uningain. Kénkén. Kénkén. Sapatilar Cokor I Déwa. Sangkaning atur pawungun titiang ngungsi ukir méga kembar ngruruh seléndang sutrané. Sapunapi pamargan Cokor I Déwa, Ratu Déwagung? Kéné, Bapa. Malarapan atur pawungun bapané. Mawastu asung kawiné sida mapikolih pajalan gelané. Né pusaka kabinawa, Bapa. Kénkén undukné. Ayu bagia. Wawanin titiang atur titiang wau ring Cokor I Déwa. Sasampun Cokor I Déwa ngaonin titiang lunga ka méga kembar. Rauh Ida Anaké Lingsir saking Jangrang Wesi. Ngarsayang panyeroané pianak titiang ipun Luh Ratna. Luh Ratna. Duaning nénten wénten manah ipun, Ratu Déwagung. Awanan titiang nénten ngaturang ipun ring Ida Anaké Lingsir. Kawit corah pakayun Ida. Tan menawi ringan Ida wénten nyarengin. Saking pungkur titiang katuek katempung, Ratu. Néné bapa dong katempungan. Wénten, Déwagung. Mangda nénten bekelang titiang padem indiké puniki. Unduk apa né? Rumasa tan sida antuk titiang nutupang bakti. Kawiaktian Luh Ratna sané angkenin titiang pianak. Men nyén ia? Kawit boya pianak titiang. Men nyén? Tan sios Ida wantah Gustin titiang saking Ratna Dwipa. Diah Ratna Sari. Ming sikin gelah. Wénten titiang pecak pangabih Ida Anaké Lingsir. Néné dong Paman Anom. Ngudiang mara Paman matur kéné. Yén pidan pastika sing ada wicara rahat jani, Paman. Mangda nénten atur titiang satmaka mapialang ring pamargan Cokor I Déwa tangkil. Wénten, Déwagung. Mangda Cokor I Déwa pawikan seléndang sutra sané keniang Cokor I Déwa ring sila kembar. Bener. Kawit layon Ida Anaké Lingsir, Gustin titiang makakalih. Ajeng wan gelah makakalih. Awun Ida sasampun geseng titiang dinarmayang titiang irika. Mémén. Gelah nyadia lakang. Wih. Kudiang né? Sampun puput dané Gusti Anom, sampun séda, Déwagung. Rumasa binjul pasuécan kawiné. Ba sekala i bapané ngemasin. Kondén sida gelah ngwales kénkén baktiné malu. Jani kudiang, jalan mawali énggal-énggalan. Ungsi jagat Surya Dwipa, kepuk kulkul banjaré, pang prasida bareng-bareng ngrejek kemu ring Jongrang Usilan. Alon-alon mapikayun, Dwagung. Napi malih Cokor I Déwa kantun nunut pusakané puniki paicané ring Gunung Mega Kembar. Kantun letuh pamargi drué, bes wau pisan ngingsirang layon dané Gusti Anom. Sapunapi yan masucian riin. Saja luung buka atur cainé. Pang sing kinucap cuntaka, mapan gelah mundut pusaka suci, ngiring gelah masiram malu, Mé. Alihang ibané tongos da makelo. Saget suud maluan alih gelahné. Inggih, inggih, raris, raris. Mu kalen malu. Mula tan simpang kéngkén wecanan nak lingsir. Ngayu bagia paidepané malarapan pusaka suci sida ban ngamolihang. Duhkita ba sekala i bapané ngemasin. Asan. Yén pradé bapa sing sida ban tongos rahayu. Lautang. Mula sangkaning mulus katongos bajuang bapa. Uli dini gelah ngleras titiang. Moga réwastu asung Ida Sang Hyang Paramatitah. Sida rahayu pajalan bapa di kedituan. Kadén cai, né bareng-bareng maleganang Luh Ratna tengan peken pidan. Bareng matiang. Terima kasih. Matiang tiang mersan idup. Ada yang mati sing ada kenehang apa. Tiang mai sing udiang-udiang kamakidiang iban dadi. Nyén ada nyak ngidih, terima kasih. Nyén ada nyak ngamatiang, terima kasih. Tiang matiang udah apa? Tiang paling polos. Tewas sang ada gaya apa? Cai teka mai sangkaning murang-murang lampah. Utang-utang iban. Mat nyat pada di Jongrang Usi. Mat Prabu Mumu makejang. Suruh mlebang nak luh. Tiang sing demen nempukin nak mlebang nak luh. Nyanan tiang kena karma pala nya. Halo, tiang mekat. Ini nak kuda batisé? Baik, tiang niki. Tumpluk cicing. Né jani pang melaban gelah ngraos, nyén adané? Adan tiangé Dolar. I Dolar. Nggih. Kéné, kéné, Lar, nah. Melang majalan né, bais tiang nyekené. Yén mula saking tuah saja cai, mat nyat pada di Jongrang Usi. Nggih. Malarapan parilaksanan Gustin sané ten rahayu. Nggih. Cai nyak duduk lah. Kayun duduk tiang. Pengudiang sing. Tiang terima kasih yén duduk kasih. Yén suba magedi uli Jongrang Usi, idepné cai suba ngelah pamenah di sajeroning paukudan. Nggih. Waler jani gelah dot nawang ngudiang kebisan cai. Kebisan tiangé. Wadah dua lah kebisan. Ngudiang to? Nyampat kén pules. Nyampat kén pules. Nggih, pang bedikan pelihné. Nah. Gelah sing maboya jenenga muntu kebisan cai uli pidan. Wala kéné. Yén pradé cai suba neked ditu di jagat gelah Surya Dwipa adané. Nggih. Kéngkén sima perahané majalan ditu. Awig-awig kakertaning jagat tuh tuutang. Nggih. Plajahin iba manyama braya. Nggih. Alih pasawitran. Sila karmané pang nyak nganutin kéngkén sesananing Tri Kaya Parisuda. Tri Kaya Parisuda. Manungguling manyama braya. Bener. Matingkah panawang. Cai nawang, apa Tri Kaya Parisuda? Tri Kaya Parisuda. Uning. Apa to? Tri telu. Kaya sugih. Suda sudanta lacur. Asal sugih lacur kowe. Ya. Nah, tensi né sing, turun, sing. Kan. Tumbén jani gelah kéné. Nggih. Uyang-uyangan. Uyang-uyangan. Aduh. Ah, dulu. Luh Ratna. Luh Ratna, Luh Ratna, né, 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 Ratna, né, né. Né, né. Mailah beli kema, mai ngalih déwa. Tulungin beli. Beli semeton déwané. Aja-aja mang mai. Ah. Oto, oto. Bar, bar, bar. Bar, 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 bar. Bar. Ijé keralio itu. Iraga pérot sing nyak melaib bakal ada kang. Karena belum tapi. Aduh. Ya, ya. Bung ngenén, bung ngenén, bung bar kamu. Bung ngenén, ulang, ulang, Pak, ya. Ya, ulang. Baik. Nasi, nasi, nasi. Dore, dore. Ulang, ulang, ulang. Iya lah. Ulang nih. Tadi sing ada degeh lah. Pasti nu singgar pada galak lah nih. Ah. Luh Ratna. Luh Ratna. Lar, jelas. Né, né, samping. Lar. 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 Luh Ratna. Hei, ya. Hei, ya. Mei. Ini kalau lagi. Weh. Hah? Kamu itu bagus sih. Napi niki? Bagus ya. Sing nawang. Ya. Gelah ngelah to. Gelah sing nawang. Kemudian cai milu magelah. Ten dados magelah. Pang melah apa ngraosnya adané? Ada di tiangé. Ada di tiangé. Ancur adané. Pétruk, ancur. Pétruk. Pétruk. Nggih. Tulungin gelah. Benengané ngedé olah sulit kéngkén jaban cai tulungin gelah. Nggih. Yén saget sida ben nglemesin ia ulian cai bang upah. Apa katagih gelah nyadia ngemang? Enten. Ah. Nggih. Truk. Baé sakit, nas sakit. Apa ubat sakit nasé? Sing orangnya nu padol, nas sakit, ben sing man kopi né, totonan to. Kopi nginangan. Oh. Kopi anuné nginangan sakit nas né. Kopi banyu atis itu lho. Serieng rejeki ilang. Atuh ngalih kopi. Sing alih. Kopi to marunya. Susu. Ya. Apa? Orang kopi ben selemé makada. Truk. Ah. Selem-selem apa? Item-item manis no. Dadi anak. Oh, idéna tulungan. Ah. Tiang idéna bantuan. Titiang orina nglemesang. Pang nyak lemes. Kenang, nak kenang pang nyak lemes apa engkén? Engkén. Lemes ini ya. Bang Upah. Engkén bisi ancok-ancok. Sing jalan. Jeng, pang nyak lemes, Dan. Men? Titiang idéna bantuan orina ngelemesin. Ditu, dini, énten. Bang Upah. Bang Upah. Apa upahné? Apa upah nih? Engkén majalan kéto kejokan batisé. Ya. Engkén dong. Keren bungang suang nih. Muni deh. Ini. Hei. Oh, kudang pak nagih upah. Aku udah ngalih bapak. Yé, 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 yé. Bapak nyén. Bapak nyén. Né mara kopéng Kornel, aku dang pak, aku dang bongkos. Aku udah ngalih bapak mabongkosan. Kéngkén maksudné né? Ya? Bapak apa mabongkosan? Bapak apa né mabongkosan ya, Dang? Kal kudiang mongkos bapak, ah. Men nika, men, Pak. Upahé aku dang pak, aku dang bongkos tawang cai. Apa itu? Roko. Sing ja ngalih bapak mabongkosan. Roko kuné. Roko? Nggih. Roko apa tuh? Lah? Roko apa? Ngelah roko? Ngelah roko? Yih, gelah bosné. Gelah bosné. Coba takonin tuh. Nggih. Gedé-gedé rokoné. Apa ora? Apa ora? Apa koné? Gedé. Gedé-gedé rokoné. Gedé-gedé rokoné gitu. Nggih. Rokon gelah? Nggih. Yén rokon gelah gedé, kuala bawaan. Goyang. Kéngkén nih. Kéngkén. Rokok apa? Rokok apa? Dong apa, rokok apa gedé bawah? Rokok apa? Sing tawang, melisa. Roko gedé bawah, madan roko lemputu. Baik. Rokok apa ya kadén? Roko lemputu. Roko to tawang. Nggih. Terus yang ada lén menurut roko Sampurna dan. Roko Sampurna. Oh. Ini kéngkén. Yih, yén Sampurna liu macem nih. Liu. Ada king, ada mild, ada medium, rasa mentol apa ada. Wah, niki sing nyuwane magenep. Niki ten roko biasa. Niki sing cara bungut dolar. Roko lemputu. Men roko apa tuh? Roko cerutu. Wang, roko cerutu. Roko apa? Roko cerutu. Sing wani. Ya? Sing wani. Sing wani. Sing wani. Ajum nih. Yén tongosé ngenah. Nah. Nah. Gelah sing keberatan, Bro. Gelah sing keberatan. Yén dimuni-muni masa sing kuku ngalih somah ke Batak Ukud deh. Masa sing kuku ngalih somah Ukud deh. Sing besik bintang di langit itu. Bukan satu gadis di dunia. Sing saja linggah gumi aman don kelor ya. Di dunia itu meselore. Gelah sing demen ngalih somah Ukud ulian ben memaksa. Memaksa. Yén mula ulian ngangsang-ngangsang cek aja. Ngangsang aja. Gelah sing keberatan. Gelah sing keberatan. Kemudian gelah dini medet mata. Pameran. Saya gelah ngoyong dini. Nggih. Nyakit ati. Leper. Ngetuh mata dini lung gelah mekat. Ayo. Yang. Nyén nyemak. Nyén nganggon. Ya. Aluh. Wéh. Wak jeneng jelék. Ada nak ngelemesin ji grius nyakin lagi. Sing neri nyuang kijap, kijap gimana? Kejang bisa aja nengokin. Oh, yén cara ci yén jenengé jelék, asal ada nang nang jak serang, Bang. Jak serang. Cang lén lah. Kalau memang dia perlu, biarkan penasaran. Pokoknya, yén cang lén, Kalau dia memang perlu, silakan ke penataran. Wah. Né mara jelema pulumba. Biarkan penasaran, tawang. Apa mana kéto? Pang gelah koné buduh kén ia. Wah. Saling kéto yang ngaji gén. Mék, alih né. Alih, alih. Oh, iya. Lah, ternyata. Boya kelah yang kaléna bén uyut. Diriku tersipu malu. Bila kau tatap wajahku, kala berjumpa saat bersama, dikala berdua. Entah apa ku tak tahu. Diriku jadi membisu saat kau genggam jemari tanganku, bahagianya hatiku. Walaupun ku tahu. Walaupun ku tahu. Cinta kasihmu terbagi. Cinta kasihmu terbagi. Namun aku tak kuasa. Namun aku tak kuasa. Lupakan dirimu karena aku cinta. Loh. Kéngkén, Man? Bangun, bangun. Kuangan. Kéngkén, Man? Kuangan kopi banyu atis né, Man, né? Kéngkén. Man, kéngkén, Man, kéngkén? Bukan. Kéngkén. Apa né? Karena cinta. Wah. Ada nak kuangan kopi. Diriku tersipu malu. Dekat denganku saat kau peluk. Begini né. Kéngkén né? Kéngkén? Cara sokit kulit gini-gini né. Sakit nat wéh. Uli pidan cai ngrasa gelem kerék, ah. Kéngkén né? Taman jati nepukin, diriku tersipu malu, seret. Seret. Bangkiang né gisiang, oh. Titiang jeg. Awak mula ganyih, wéh. Kéné nah. Né jani pang sing mabalih duén, Man. Nggih. Pang milu bareng ngrasayang. Oh, ngénten. Mapan yén mara magending né jani. Bales. Tiang? Bales. Wéh. Apa kaliwasin? Terang benderang né. Gendingané, bales. Duh, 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 duh. Jawab kéto, kayak gitu bingung bener. Jawab. Bales, bales malah nyungengit. Jawab kéto nanti. Jawab, jawab. Aduh. Aduh. Dan apa sih kéto, nah? Sungguh mati aku kecantol sama kamu paling baéno. Kamu memang paling jempolan, body seksi angka 8. Adi kéto. Jelék. Angka 8 jelék. Adi bani ngorang jelék. Duur kembung, beten kembung. Ah. Duur kembung, beten kembung. Ah. Bangkiang né cenik. Gondolayu. Gejolak. Cinta membara, membara, membakar dada, do asiknya. Pegat-pegat kéné, sambung, sambung. Rindu pun ingin menyatu, rasanya ingin bertemu malam minggu. Oh, oh. Jalan-jalan, nikmati malam minggu yang panjang. Anget-anget pisan gejolak pandang pertama bagai gempa yang melanda, bagai api yang menyala, goyang jantungku, nyala cintaku. Eh, Lar, Lar. Kendang udah kéné. Lar. Kai, kai. Kai, kai. Cuma magending sih, kaing-kaing. Ulun-ngulun. Ulun-ulun cara apa? Cara cicing kasanga. Men cai kaing-kaing? Kaing-kaing cicing campling montor. Lali, lila, lilu, lila. Lar, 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 Lar. Kéngkéné. Perlu siap apa toh? Tek, tek, tekok. Wéh. Tek, tek, tekok. Itu. Manuk penginget lah ke panggung. Ini kesempatan lu. Bén pok, bén pok. Apa kalalen dong? Encer. Apa encer? Sek, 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 sek. Ples. Yes. Ayang. Ayang, ayang. Wah, Yulia. Koron daerah rawan celek. Hah. Oke, kéngkéné. Aku jangan nih. Nah, jaga. Sing Luh Ratna. Apa? Men nyén? Tiang putri. Putri nyén? Bunga Persik. Putri Bunga Persik. Beli sira. Beli. Nggih. Wiro Sableng. Ini. Bunga Persik. Iya. Wiro Sableng. Mengganti. Nyén? Guru. Guru. Guru Badang. Lakar kija? Lakar indang-indang. Ngalih apa? Ngalih duang kelang. Kéné nah. Ya. Yang bener. Macanda suba. Udah, Ndro. Kagak dok, ewa. Ya, Aji galak, Ndro. Ya, Aji ngurusang orang tua. Maksud ci kéngkén? Iraga asal sudah cinta sama cinta. Silakan kawin lari. Wah, saja. Kawin lari? Nggih. Nganten milang melaib. Nganten milang melaib, ulung babak belur nasi. Kéngkén to? Urusan orang tua nomor dua. Oh, sing morang? Jegeres. Yang sing ngaba baju, Ndro. Sing ngaba baju, kawin melalung kangwang. Bani, Ndro. Naé geres. Eh, jani tak ada kayak gitu. Lah, Aji galak kan takut. Bogen pidan nganten, ngelasen nang putra. Teka ya, Aji. Wéh, cucu. Udah, wah. Bong angang, eh, cucu. Duh. Luung nguntilang cadik cainé. Luung kemikang bungut cainé. Yén aliang waké pamantos terus. Patut cai bisa mapangatur marep kapining pianak benené. Dong tekan teka dong kéné atur cainé. Kéngkén atur tiangé? Kéngkén, Dok? Kéngkén atur tiangé? Kawin lari kéto. Sira kéto. Cai matur kéto busan. Artiné Gusti jeg demen kan nggak masalah apa? Jeg demen kan Gusti miyegané. Tiang apa merasa tekén jelema tiang sing demen sing ngurukang alit-alité kejelék-jeléké. Ngerti sih Gusti? Ngerti sih to. Dok. Kadén ci empet kuping benené. Ya. Kadén ci empet kuping benené. Anak empet, anak bolong. Tiang nak mempertanggungjawabkan kéngkén omongan tiangé. Tiang tuh dengan ngai kéto demen sih tiang miyegan. Demen kayak ngai uyut gitu. Dok. Ya. Dok apa, Dok? Lampu sorot. Sing nuati menjadinya. Aniké. Tuh apa tuh? Oh, kamera. Bro. Né mata duén kelik-kelik cara matan barong sing ngenot apa? Ajak matané batu-batu kéngkén. Mang iwasin. Dong aniké. Tuh apa tuh? Aduh. Aduh. Nang ngudiang ci meliner? Dong aniké. Eh, tiang. Tuh kilitan apa tuh? Para seledeten mau pincer bareng. Kilitan curak. Nah, curak gitu, Dok. Uli di telun. Aduh, Beh. Ipun nak curak, Beli. Kalah. Beli gelut marah. Adi piye nggak? Ah, curak makelo piye? Yang produk baru mana pengit? Eh, Rok. Ya. Yén suba lan curak, kemudian ditujang di kupingé. Di jaba. Entungang. Oh, pas yang merusak lingkungan. Ada bontek dong. Ngenyen jetawa. Entungang. Nih. Tungang. Tungang. Dijo. Kotaké. Hah? Di kotaké. Kéngkén né. Dong entungang. Kis-kis. Dijo. Di kotaké. Kéngkén né. Boré no borang pelih. Entungang awak. Lebang yo, hah? Lebang yo, lebang yo, ha? Kéngkén né, kéngkén né. Eh, demen san. Bol lekar luas. Kamen gembes kéngkén né. Lu ngatur cainé, Truk. Lu kéngkén ya. Dia Gusti kéngkén, demen san demi ya, kéngkén, Truk. Kéngkén ya, kéngkén ya. Di kotak, kéngkén, Truk. Nyang orang itu. Cai matur kéto busan marep kapining pianak. Nah, demen san miyegan né nanané. Cekéngkén kadéné nanané. Truk, muntungang, ambilang ngalih katak. Bongol. Kadén ci bebongol kuping bapané. Anaké bongol, anaké ningeh. Yang penting apa orang itu tanggung jawab, Bang. Udah ngai-ngai aja, nah. Dok. Ya. Yén amonto suba sumeken dingeh bapa kadén cai sing. Ané dingeh apa? Kotak orang cai. Ané orang tiang. Kotak. Kotak. Bener. Mula saja. Ya. Nyén né. Niki? Oh, tenang. Niki. Eh? Pak Tawang niki. Niki Pak Camat. Apa lé camat mai? Yé, camat artinya calon matua. Ini benar ya. Eh, Ning. Nah, Adé. Nah, Adé. Yo. Nah, Adé dapat. Udah hijau. Lé keramat. Wéh, yo. Main deh. Yén to, Ning? Kéngkén. Nah. Catu. Catu kéngkén. Calon mantu. Coba lihat, Ji. Dari ujung rambut sampai ujung kaki. Aduh. Aduh. Udangné nyotot. Pipiné kadengan. Kumisné mabulu. Batisné mabulu. Wéh. Ngudiang kesiap-kesiap kéto. Gregetan dia, Ji. Yo. Ya. Ayu demen kéné misi bulu, yo. Mara yang di mana, Ji? Wéh. Pang telu yang di mana? Ning. Bayang ya. Ning. Masih sing kéngkén. Yo. Ada di rumah cunguhé. Udah mudah san ngadep barang, ayo. Ayo yang sing ngadep sing dia gratis. Ning. Ya. Udah obralan, Ning. Nah, bang telu siwa. Beli bén, beli bén, beli. Eh, bén aja. Tak tanya antaranya. Oh, polos dia bilang tanyen ya. Yo. Ya. Iya namoné jejelegan, Ning. Iya. Tampi aja. Tampi aja. Beli, bapak pulas nih. Woi. Lemu amat temak. Kemudian ujung-ujung lagi pulas. Kemudian menang antar sing Pak Haji pulas. Kemudian antar aja dia. Jani sing kéné naké malu nih. Iya. Bang sing lek atin ajiné marep kapining calon mantu ajiné. Nggih. Sekonén ayu macelep kemu ke gedongan. Nggih. Patut ayu mabersih-bersih nén malu nih. Mempersiapkan kamar pengantin. Beli Wiro Sableng. Kan ya? Menang numun riki nih. Tiang mau pamit jebos manten. Yuki jo. Jagi mempersiapkan kamar pengantin. Malih jebos yén makolem mangda sir melayang. Semua akan saya ganti. Apa, bro? Lampu merek Amerika. Kasur tumpuk 11. Rejek, rek, rek, rek. Semprot dengan baik. Nyamuk-nyamuk semua mati. Malih jebos, yén ampun urusan, tiang mau wangsit kan beli. Kéngkén wangsit, ya? Kukaki, kukaki. Asal kéto beli dadi apa ke tengah? Kuala ada ras kukaki, kukaki. Nggih, dadi ampun ke tengah. Tiang pun siap nih. Dia mau kelong nih. Jebos nggih. Dah. Ning nawegang. Matur sisip Aji Matua. Nyén sengguh Aji Matuan cén yén. Bebalih matan cén sing tawang Aji bebalih. Wéh, luung kemikang bungut cainé. Luung ondilang cadik cainé. Oh, cai dot lakar nagih dadi mantun wakéné. Nén maluna. Halo, halo. Ngraos markapin pianak waké. Ji. Yén pradé sapunika, menawi ta Aji tan suka, tan suéca ring sikian titiang. Wénten arsa sané siosang pinaka pasilur, yan gumanti ledang. Nika yang mangda sida titiang majangkepan sareng ipun, Yayu. Jadi kéné lah. Sekondén cai nyangkutin pianak wakéné. Ada besik petakon waké marep kapining cai. Kudang étar cing lah carik. Liu cing lah mas-masan, lakar aturang cai marep kapining calon matuan cainé. Ji. Yén pradé sapunika pangarsan Aji, kabatek tegal cecatu carik, sabinaning punika menawi raja molé-molé, harta brana, sarwa sesocan mas, pinaka pasilur Yayu, nyadia titiang pacang aturang. Né kéné, yén cai dot lakar nyangkutin pianak wakéné, né iwasin. Né iwasin. Né jangkutin dén malu. Mangkin, mangkin. Disubané né jangkutin cai, mara cai nyangkutin pianak. Mangkin sapuniki. Loh, tandang saja. Wéh, wéh. Cicuan. Cicuan. Halo, halo. Nagih nyangkutin pianak waké di bebajangé. Uli cerik kemang tipat awak. Pamekas pianak wakéné pada dan lakar baang waké, ida anak lingsir oné jorang usé. Dwagung masiram né. Apa ka Jongrang Wesi mirib ida? Ih. Tenang, jero ada mini, sinah Ida Dwagung Manguh Baya né. Paling melah kal tut pamargin ida pang sing énggalan liwat. Titiang matur, matur sisip titiang ring Cokor I Déwa. Duaning titiang kadelumuk pisan sané riin. Mangda Cokor I Déwa nagingin sakadi pangarsan Ida Yana sané mangkin marasa sampun kecag buntut titiang. Ngetut buri pamargin Ida Yana guru kepala. Né jani jalan kéné sahabat Paman. Tut pajalan pianak lah. Jalan. Ayo, ayo, ayo. Deglah gugul. Luh Ratna ija. Aduh, Dwagung. Aduh. Éling-élingang ragan Cokor I Déwa. Ngudiang sisu sapuniki. Mailah, Beli. Sing ada lan mula tuang alih Déwa. Iya, iya, Ratu. Emoh, mai. Biang Déwa. Biang. Ida ibu, ibun Cokor I Déwa rauh. Teng tiang Luh Ratna sira. Riki Cokor I Déwa Dwagung. Gelah ngidih tekéning Paman. Sapunapi? Tumudiang malenan prajani. Tulia sisu sing éling tekéning Ratu. Yén unduk cainé ngiring Ida Dwagung Putra kanti sisu kéné. Tulungin. Milah titiang ngruruh Ida. Luh Ratna. Puniki paicané genang Ida. Sané molih ring Gunung Mega Kembar. Sisu puniki Ida Yana. Bener. Inggih puniki. Ija Luh Ratna. Aduh. Ah. I Déwa suba éling. Tiang sapuniki sakadi nénten anak wénten ngrunguayang Cokor I Déwa. I Déwa. Né mara, rasa kagiat dadi ibu. I Déwa nyambat-nyambat Luh Ratna. Turin maadi-adi tekéning ibu. Jatiné nyén Luh Ratna toné? Luh Ratna punika boya wénten sios gumanti wantah putran ibu, mingsikin titiang Dyah Ratna Sari, Bu. Sané mawit saking jagat Ratna Dwipa. Ning. Nggih, Ratu Dwagung. Wau dados titiang éling. Boya ké sané riin duk Ratna Dwipa. Karejek antuk Ida Sang Prabu ring Jongrang Wesi. Nénten wénten parekan drué ipun Yana mical. Saka wénten putran Ida asiki durung kapanggih menawi kamanah antuk titiang puniki. Kemit ipun antuk ipun Yana kebakti ring telengé. Madaging kadi pasumpenan Ida Dwagung. Kantun dané Gusti Anom ring napi wastana bongkol Gunung Mega Kembar punika. Wantah mangkin sampun séda dané. Ané jani kéngkén nyet I Déwané. Malarapan punika sampun titiang banget nglungsur pasuécan Ibu, mangda lédang mapaica wala wadua, mangda wénten nyarengin titiang ngungsi ngebug mrika maring jagat Jongrang Wesi, Bu. Paman tulungin gelah. Kamanah antuk titiang sapuniki. Sampunang malih Cokor Déwa pacang ngrereh bala wadua sampunang. Napi wénten sapunika? Duaning puniki sampun wénten paica mautama inayang aksi punika. Seléndang sutra puniki. Puniki pisan anggén magegebug irika ring Jongrang Wesi, Ratu. Ngayang titiang iring. Yén kéto bareng-bareng ngidih olas gelah, Paman, tulung. Iring, Bu. Ini Paman enggal-enggal. Iring-iring lah.